Ӱдырамаш-шамыч таҥасеныт. Россий ДОСААФын Йошкар-Оласе технический рӱдержын автодромыштыжо «Автоледи Марий Эл 2030» таҥасымаш эртен. Тушко транспорт средствым виктарыме шотышто удостоверениян ӱдыр да ӱдырамаш-влак ушненыт. Нуно теорий палымым тергеныт. Тидыже корнышто коштмо правил дене кылдалтын. Конкурсышко ушнышо-влак скоростной маневрированийым эртеныт. Тений эше Марий Элын историйжым палымым тергеныт. Таҥасымашын Россий ДОСААФын Марий Элысе регионысо пӧлкаже, тыгак Самырык-влакын политика, спорт да туризм министерство пырля эртареныт. Конкурсышко лу наре ӱдырамаш ушнен. Икымше верышке Анна Шестыкова лектын. Икымше вице-мисс Надежда Моисеева лийын, вице-мисс Ульяна Ильина. Йошкар-Олан администрацийже эн самырык участниклан пӧлекым кучыктен, тиде Наталья Журавлева лийын. Тиде конкурс кажне эртаралтеш. Тыште машина дене кудалше эн сай ӱдырамаш водитель-влакым ойырат. Ондак тиде мероприятий кум этап денак эртаралтын. Икымше этап тиде кудалыштмаш автодромышто, кокымшо этап правила-влакым палымаш и кумшо этап ондакше лӱйкалымаш ыле. А тений тудым вашталтеныт. Кумшо этап Марий Эллан шӱдӧ ий темме лӱмеш. Тушто коло йодыш лиеш. Чыла йодыш Марий Эл историй дене кылдалтеш.